Чӑваш Ен пуласлӑхӗ ял аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӑнланманнисем ял-саласене тепӗр чух тӗпсӗр пичкепе танлаштараҫҫӗ. Унта темӗн чухлӗ укҫа хывсан та усси ҫук теме хӑтланаҫҫӗ. Ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан ҫынсем вара ун пек шутламаҫҫӗ. Хӑйсем пурӑнакан вырӑна ҫӗнетессипе, аталантарассипе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче пурӑнакансем пирки. Вӗсем тӑрӑшнипе тата республика пулӑшнипе ялта сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт лапамӗ хута кайнӑ. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова Муркашран тин ҫеҫ таврӑнчӗ. Ӑна сӑмах. Паян ялсене аталантарнине асӑрхамасӑр май ҫук. Газ кӗртсе пӗтерчӗҫ, халӗ ҫулсем тӑваҫҫӗ, шкулсене, клубсене юсаҫҫӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ ялсенче пурӑнакансен йышӗ чакмасть, ӳссех пырать. Акӑ Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗ те ҫулран-ҫул сарӑлса, пысӑкланса пырать. Паян кунта 800-е яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк ҫемьесем хулана кайма васкамаҫҫӗ, ялтах тӗпленеҫҫӗ. Ӗҫ тупма та, пус ҫумне пус хушма та пултараҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ял тӑрӑхӗсене аталантармалли конкурса хутшӑнса пӗр миллиона яхӑн тенкӗ укҫана тивӗҫнӗ. Хӑйсем те аякра тӑрса юлман. Спортплощадка сметипе хакӗ ларчӗ миллион та 638 137 тенкӗ. Вунтан 60 процентне пӗр республика панӑ. 982 пин 882 тенкӗ. 20 процентне эпир Юнкӑ бюджетӗнчен пӑхса хунӑ. И 20 процентне халӑхпа ытти организацисем пуҫтарса панӑ. Сӑмах май, ҫакнашкал спорт лапамӗсем республикӑра нумай мар. Ун пеккисене малашне ытти тӑрӑхсенче те уҫасшӑн. Спорт лапамӗ 1800 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта ача пахчине ҫӳрекенсем те, шкулта вӗренекенсем те, ял ҫамрӑкӗсем те ҫӳреҫҫӗ. Хӗлле конькипе ярӑнаҫҫӗ пулсан, ҫулла вара футболла выляма пуҫтарӑнӗҫ. Спорт лапамӗ хута кайнишӗн ял ҫыннисем чунтан савӑннӑ. Ӑна вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ-ҫке. Ял вӑл пирӗн тымар. Тымар типме тытӑнсан йывӑҫ та хӑрать. Апла пулсан ял мӗнле шайра аталанасси чи малтан хамӑртан килнине манас марччӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак хоккей курупки вӑл пире анчах мар, шкул ачисене те меллӗ вӗт ҫапла ячӗсем. Эпир часах шкула каятпӑр. Кунта пирӗн физкультура урокӗсем вара пулаҫҫӗ. Пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн эпир. Сывлӑхлӑ пулас тесен пирӗн ачасен яланах спортпа заниматься тумалла. Пирӗн ҫакӑнта ӗлӗк хоккейный площадка пулнӑ, но питӗ япӑх пулнӑ. Эпир ҫакна питӗ-питӗ хытӑ кӗтнӗ. Ял халӑхӗнчен укҫасем пуҫтарнӑ, унтан районтан укҫа уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пек тӑрӑшнипе администраци, Президент пулӑшнипе, ял халӑх пулӑшнипе эпир ҫакӑн пек питӗ илемлӗ хоккейный площадка туса лартрӑмӑр. Юнкӑ ачисем питӗ туслӑ, пӗр ҫемьери пек пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Спорта та питӗ юратаҫҫӗ. Кунсерен сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса час-часах ҫӗнтерӳпе савӑнтараҫҫӗ. Мана кунта килӗшет. Куна конькипе ярӑнма пулать, хоккей выляма пулать. Эпӗ шутсӑр юратап хоккей выляма. Эпир Чӑваш Республикинче йышӑнса пӗрремӗш вырӑн. Каран кайса Ульяновска. Ҫанта йышӑнса ҫиччӗмӗш вырӑн. Муркаш тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑх. Кунта ӗҫчен, тарават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ, пур ӗҫе те пӗрле тума тӑрӑшаҫҫӗ. Район администрацийӗ те вырӑнти халӑха май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Район тӗрлӗ проектсенче хутшӑнать ӗнтӗ. Ҫавна май республикинчен те, федерацинчен те эпир сахал мар пулӑшу илетпӗр. Сӑмах май илсен, кӑҫал эпир 129 миллион ҫулсем аталанасси ҫине килессе шанатпӑр ӗнтӗ. Вӑл вырӑсла каласан «Безопасные качественные дороги» проектпа килет пирӗн пата. Эпир хамӑр енчен кирлӗ чулӗ хушса софинансировани те пӗр вырӑсла каласан укҫа-тенкӗ хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вырӑнти социаллӑ сфера аталанмашкӑн, социаллӑ сферӑна аталанмашкӑн та чылай укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кашни ҫулах 15-20 миллионтан кая мар культура учрежденисене тата вӗрентӳ учрежденисене юсаса хӑтлӑрах тумашкӑн уйӑратпӑр. Муркаш тӑрӑхӗнчи ялсем аталансах пыраҫҫӗ. Вӗсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнать. Унта пурӑнакансем те хӑйсене шанчӑклӑрах туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен патшалӑх яла питех те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ункӑ ялӗнче пурӑнакансем вара спорт лапамӗ уҫнипе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑҫал ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ хута ярасшӑн. Конкурса хутшӑнма документсем тӑратнӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Денис Ноздрюхин.